gitu. Ada cai lebihan munyi. Liu munyi obral janji. Jungklang jungkling mencintai. Wah, wah, weh, weh, wah, wah. Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Sama mau balik bendo gitu dong. Nih, pak, pak, amah bangkén dadong cai. Ayo dia ngalih nyai, ngalih menyau dini. Mati, selagang-selagang mati lah dong. Inggih. Dadong. Paman. Ini drama suling aduh. Nggih, Iratu Ida Dané sareng sami. Ida Dané sareng sami sané mangkin wénten iki ring Jaba Pura. Jengah manah titiang, jengah kena titiang. Nyelo titiang ngatur ngayah mriki ngajak dadong titiang. Kadini jeg mati poloné. Sepalan titiang mangkin ngatur ngayah. Sira menawi Ida Dané sareng sami uning neluh nesti neranjana bisa ngeliak. Kulit, kulit. Mai. Nih, pak, pak, amah bangkén dadong cai. Bangsat, Ibu. Ijo ada bangké bangun nyelak jit. Gitu. Ternyata tenget kesuapuan. Gitu. Maro cindang liak, cara nak nyeluk song jit teman. Ajum-ajum ngendini dong, ajum-ajum di jebuk. Ngajang-ngajang mesti. Oh. Jering-jering ulun Pekalongan. Pekalongan. Ulun Kalongan, Kalong. Tenep ben misi ngundang léak. Nak mekar pi puja wali, pi odal de Betara Sesuunan lunga ci léak undang. Mana undang ci ke meblok kolol ada cucu léak undang bola sedot awang. Undang. Bupati undang, DPR undang, mana bansos. Tahu yang menu wantil, bu berangkat wantil. Woi, wantil jeker-jeker ini. Apa ben benin dong dini? Bosnya ada sanang benin bin. Bakti udah nih, masuk bakti udah. Di maro mau bakti si tuni nih mau bakti. Mun lejak itu dadong tuh agak nyang selamat mau kami kirim munggah lewat sing idang. Bapaknya Betara. Jayapura nah. Nah, ini, ini kan mau bakti Kang Bang. Mau badeng. Penonton itu. Oh, pura ditu, pura. Bang, di pura ditu. Betara kan ada di mana-mana. Maha tahu, maha ada, maha pemikir, maha karya, sadu sakti, wibu sakti, Prabu sakti, Kenano sakti, Kriya sakti. Tadi gini. Tadi siapa yang melarang? Apa sing tawang? Ini tawang. Oh, sing tawang ini. Duh, beragak tuh awak raga nengeteng raga ning ngajiang raga ane menjaga keto nah, pang sing raga ngapura raga nguk. Generasi tai cicing sih. Mah, jam bakti petel gitu. Ngalang sabda bayu idep. Ning nirmala madasar antuk manah asih punia lan bakti. Tunas ngragane dini kejang. Ratu Dewa Dewi Betara Betari sane mabuayang iriki ring pura luhur Kahyangan Jagat Natar Sari, Desa Apuan, Kabupaten Tabanan, Provinsi Bali, Republik Indonesia. KRI Arga Mati, merdeka. Lengkap bakti. Maraban aduk sembah pangastutin titiang nyarengin tiang I Dadong Rerot, titiang saking Selemadeg Barat, titiang megawe Dinas Kebudayaan bagian Cagar Alam dan Sejarah bagian orang-orang purba. Inggih wau, san minggu niki mangkat dados kabid dipun mangkin. Titiang I Wayan Jebug saking Tegalalang, Gianyar, Bali, Republik Indonesia, NKRI Arga Mati. Tiang I Wayan Sangit. Kencana orang ibu ada kencana. Kencana Sangit yang sampun dados kasih mangkin. Kasih. Kasihan ya. Sisi orang ini. Ci patuh. Patuh yo gitu. Lobo dan anu nasi jo. Tujuan aku nasi jo tawang. Apa? Mendekatkan diri ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, data-data tunas, cukup menghaturkan terima kasih dan suksma manah atas diciptakannya dunia ini dengan isinya, dengan keselamatan dan kedamaian gitu. Nah, itu kan. Ya. Kesugihan tunas ci. Oh, jani bo. Dan ci dot kesugihan, pegaén bo pang ngelah pipis, bo ci ngelah pipis, to mara ada ci magaé sing demen pang dot sugih. Maksud pocol mau bakti sing nyak sugih to. Maksud ci ke sugih apa? Pang sugih. Sugih apa? Sugih ngelah pis. Pipis magaé nih banci ya. Apa bin sugih apa bin? Oh, nyemanci kongkong tuh gitu. Amah niki jedog. Ah, sing. Sing milu-milu. Kagak, ci merong cicing ngaung-ngaung ci bo jejeh. Mungut ci nyén bisa ngeliak. Ditapan cang lah gumi tapan tawang ibu léak. Wih, dadong. Nyang undang léak di tapanan sing mani kena dong. Ada sing. Ini ketua DPC léak di tapanan. Organisasi, no. Oh, tahun 2024 pemilu. Kayak léak ngaé partai. Ada sangat, siapapun beliau, yang penting itulah pimpinan kita untuk menjaga Tabanan ini, Tabanan yang era baru menuju aman, unggul, dan madani di bawah kepemimpinan Bapak Doktor I Gede Komang Sanjaya, MM. Bisa MM? Ya, apa lengkap. Tadi sih nawat setengah. MM. Titiang taler i pragina dadong lerot sané Wayan Jebuk, Wayan Kencana pun. Disangit. Ngaturang sembah bakti, malarapan antuk puja pangastutin titiang Ratu. Dumugi kaampurayang saning dosan titiang saning parilaksana baos bumi sané ten patut. Taler suksma agung atur titiang prasida titiang kantun maurip dados pragina, kasub kasumbung makuéh para jana sané ngupah titiang sareng jebug. Ipun mausaha puniki tukang traktor ring Tegalalang. Aduh, lancar anaké ngupah traktor ipun, taler puniki Wayan Kencana tukang gaé badong. Mangda lais ipun apa? Tunas ikang masih pangcang seger. Nggih, nah mangkin nah ipun pun stroke Ratu Betara ring Natal. 6 bulan, Om, namu di rumah sakit. Pas narek ngigel bulan ping 30, ping 40 ipun ngigel, pipis niki jok ada napone, ji 500 tali kan sing bani. Nah, tabungan nika kalabo mati kocap endah. Sengkat sendruk mangkin ampun seger Ratu Betara. Gelis saja tiang ngigel ipun nak lucu sajan. Hah? Sakit jantung. Oh, misi jantung, Bro. Si madaging sakit jantung Ratu Betara. Mangkin ampun nyak normal. Nak niki masang ring nika mangkin ampun ten ngidang pun kedek kan ampun seger nika. Ampun ada bin. Ada bin. Sesek. Anak limo sesek Ratu Betara. Mata daging saking sendruk sesek nika pangical pramangkin Ratu do sakaneng ipun ngayah asih punya lan bakti mriki ikhlas. Apa bin? Kadang-kadang bangkiang sakit. Bangkiang sakit niki anu sing proyek magaé terus sing disapahin nah berdua lah panuman nih. Sing nyoman. Sing nyoman. Cipeta kan cang ngomong jayon gitu di nyalo-nyalo. Apa bin? Tambayan. Aduh, sakit di bawah. Mun ngamah ada nak kang tamas nama nasib. Iki nang amah tamas dong, ae. Biasa. Oh, saja. Aja aji ke rumah aji, pada poci ke tamas aja lepang. Ada sok, ada kul, ada wadah tisu, wadah tisu aja lepang. Udah saya mau beli mobil Karimun, udah cang lepang meja di tu. Ada bin, ada bin. Kurap. Kéweh Betara kayang kok kurap ora ngurus. Ketulenan. Nah, mula kita manusa, mboten sakit, boya kéweh terus Ida Betara. Nah, boya liu lapis dan cicing sih ingat. Jangan malarapan antuk sembah pangastutin titiang Ratu, puja lan mantrem titiang aksamayang puniki damuh padutara I Wayan Jebug sareng I Sangit sareng titiang. Andai ku tahu. Lu pada dong brengsek dong. Adi brengsek. Untuk kali semu dong pada sana gak dini nunggalang payu sabda idep. Rengklek lagu pop nengok. Maksud ci pang kéngkén, Cang? Mantra nama mantra, nah, ini nasi cuk. Cang sing dadi mangku, lek-lek cang mantra. Capal cang sing ngertiin cang sing nawang. Yang penting kan didasari dengan cara apapun, dalam bentuk apapun manusia itu menyembah kebesaran Tuhan, didasari dengan keikhlasan, itulah serada bakti yang utama. Lah, ya yang mantra cia sing ngerti artinya apa gunanya? Dadi gitu. Iya, dadi bahasa apa ci bisa? Bahasa Inggris, bahasa Inggris, kan dalam bakti. Bahasa Spanyol, bahasa Spanyol, bahasa Memedi, bahasa Memedi ya kan? Siapa aja bisa kita waktu Bahasa Bali nah. Nah, dadi ci bisa basa Bali, basa Bali. Kalau pang ada sersinggih basa, dong awak. Andai ku tahu, yén tiang nawang, kapan tiba ajalku. Buin pidan kal mati, dadong tiang. Cang urin ci mati kada ci mati. Ada ci misi kata dadong. Oh. Kapan tiba ajalku, oh, kita ci dadongku. Buin pidan kal matén tiang. Udah mau pas, nyi mati melunan. Ula, ula. Ku akan memohon. Tiang kal nunas ica. Tuhan tolong panjangkan umur mereka semuanya. Singgih ki Ratu, Paduka Betara Betari sami aksi sembah pangubaktin panjak tamu singgih ki Ratu. Doaku menyertaimu, wahai cucuku semua, hanya doa yang menyertaimu, bekalmu untuk hidup sebagai orang yang bijaksana, orang yang baik. Malih siki sané mangkin sané pinih utama, Ratu pinunas titiang ring singgih ki Ratu nyejer wenginé mangkin. Apa tunasang ci? Titiang ngelah dadong niki manten malih siki. Sayuwakti Ratu Betara titiang dadong léron sampun 85 umur titiang. Mat, titiang sampun ngubuh ipun. Ya olahan padem ipun mangkin, Ratu. Léak, cai. Dan mat ngubuh ipun. Ci ngubuh dadong apa dadong ngubuh ci? Nyi ngubuh dadong apa dadong ngubuh nyi? Sing cang ngubuh meri. Nakon sing ngubuh meri. Berpikir nak ci mau ciban gedé mene dadong ci mat ngubuh ipun do dadong idiolas buk nah lagi dadong mati mani idiolas do tanam ah. Mati ke dadong mani untung di tukad. Pengikén. Pang sedadong sing ben nu mati dadi manusa. Maksud dong ikén. Mani pang dadong nunas, dadong dadi gumetak gumitit. Dadi apa? Ket dadong lekad mani sing dadi manusa, pang sing lekad dikeluarkan ci mani dadong nu mati punarbawa dadi panak ci cucung ci ya. Oh, pegat sama keluarga? Pegat nu keluarga, dadong kal nunas pang dadi gumetak gumitit, dadong kal dadi ulad. Kemudian dadong dadi ulad. Pang man mani dadong sakit ci mati tanam ke banjar pang man dadong ngurak-ngurak bangkén ci di sekolahan mantan ci ngelik ngurak dadong tawang. Wih. Oh, memesan kena. Oh, nah, yén begitu patuh masih. Patuh, kéngkén. Cek pegat sama keluarga kayak jani dong, ulin jani pegat sama keluarga. Nah, mani dong. Siap. Ini baru belum ini. Saksot nasi. Cek pegat sama keluarga. Nah. Cari, dong. Cari cendong ci. Cari ini di Perian, angin Perian tuh. Wadap ke nanang ci ya. Tegal. Tegal nyén adep ci lagi. Tegal cangé. Lah sing tegal dong benanu bidan léak ibu. Apa dong? Maksud ci kemudian ci man warisan. Lagi warisan. Ah, gampang bu. Iki carané. Ben mani semengan, ajak ke telabah di tukadé. Telabah, eh? Daci di betebenan, dadong meju di luanan, man bu ci warisan. Bebungut sini luwung tak ajak, ajak adung, ajak dong. Iya, macam tu bang, dong menyi jangan mau nyang. Oh, dadong dadi ulad. Ah. Oh, nah, ya begitu patuh masih. Betul, kan? Cang pet masih mati, cang sing nyak nu mitis dadi jelema, nu mitis si keluarga dadong rero. Jadi apa, Ci? Cang kan masih copong dadi siap. Ci kemudian di siap. Peman cang nyotot-nyotot ulad dadong rero. Dadong rero dadi ulad di semua. Klijung, klijung, klijung. Teko cang dadi siap nih. Kik, kik, kik. Tol, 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 bangkau. Nasi boy, ulad dadong rerot. Cang mati ulad. Mati nasi. Mati ulad. Pasang gedak nih. Engkén ci balas dendam. Au. Ci apa? Kalau di siap. Mati ulad makan siap kan benu mitis. Kalau di apa? Kalau dadi lubak. Dadi lubak. Kang ngener siapa di jejak medam di punyan jepun dadong dadi lubak merun nengok ikut ci caplok dadong uluh cang pak pak bolon bos siap. Cem mati. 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 Nah. Ini milu-milu ini ruang hijau katanya ini. Oh, dadong dadi lubak. Ah. Nah dong, mati siapa? Benu mitis. Siapa ci? Dadi cicing. Apa? Dadi cicing. Hah, cing bolo jelema cicing cing. Cicing cing. Dia dadi cicing. Cepok. Wah, cicing nih, Bo. Ah, milu-milu. Cicing. Cicing, cicing ngongkong ya kan cicing. Oh, cang cicing. Ah. Sama kayaknya ada dong. Mecucu. Mana cucu nih cicing dah, dadong apa? Cicing. Ye. Banyak ci cicing. Dadong cicing. Dadong cicing berarti nyai tain cicing. Tain cicing. Teman dia ada cicing. Tain cicing. Mati lubak amah tekén cicing. Bin mites. Dadi apa dong? Dadi dagang saté cicing. Aduh. Cicing ngelep kang ora ana sekolon sini. Mangko bolon bo cicing. Nah, mati cicing, bin mites. Ya apa, Ci? Dadi Satpol PP. Wih, ci kang ngudiang dadi Satpol PP. Pang maan cang ngejuk-ngejuk dagang saté cicing. Di trotoar dadong rerot dagang saté cicing. Kebek, kebek, kebek. Teka Satpol PP né uling Tabanan duang brak. Langsung nyemak pentong, kamplong, kamplong, kamplong. Bangka nasi bo dagang saté cicing. Bang. Nah. Apa, Ci? Dadi Satpol PP. Yén ci dadi Satpol PP, dadong kal dadi betara. Terus apa dong? Sang Hyang Suratma. Iki dong. Menurut teologi agama Hindu, Sang Hyang Suratma yang mencatat semua perbuatan manusia di dunia ini. Dadong dadi Sang Hyang Suratma, jebuk dadi Satpol PP. Eh, kita Satpol PP Wayan jebuk. Eh, manira Hyang Suratma. Apan agung dosanto sekarang tak cabut nyawamu, tak bunuh dirimu bangkau nanti. Banci, ben, ha? Ben mati. Hah, dua kali banci ada yang bisa anci dua kali puan, eh. Agak, agak tan cicing sing numitis. Bisa ada tai cicing numitis. Kan tadi cicing besar. Nang uyat tai cicing ada. Dadong dadi Sang Hyang Suratma. Nah, dong, yén bo keto cang milu dadi betara ané paling tegeh. Betara apa, Ci? Betara Siwa. Siwa Mahadewa. Mahadewa cara dongkang. Ci dadi Mahadewa? Hah? Dadong dadi Joda Akbar. Lah, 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 dong. Lah, lah, lah. Mana apa hubung né? Joda Akbar aja Mahadewa. Ah, ci sing ngerti filsafat. Dadong kan seorang wanita, dadong pembela para wanita yang ada di sini. Kenapa seperti itu? Gitu, nah, takonang. Apa? Dan cuma balik satuan Joda Akbar, eh. Gitu. Joda Akbar lah sebagai permaisuri yang menyebabkan kejayaan Raja Taj Mahal Jalaluddin menjadi raja di raja. Filsafatnya, kekuatan laki-laki ada pada wanita. Wanita. Oh, gitu. Kalau di Bali percaya Sang Hyang Trisakti. Oh. Dadong takon kén ci. Ida Sang Hyang Siwa saktinya siapa? Dewi Parwati. Loh. Loh. Ida Sang Hyang Brahma saktinya siapa? Saraswati. Loh. Ida Sang Hyang Wisnu saktinya siapa? Banyu Pinaro. Ah. Saraswati, sut Saraswati, Banyu Pinaro. Ah, sut Banyu Pinaro, somor ibak itu bunyinya. Nah, nah. Cang takon kéné. Engkén. Nawang tai cicing. Lu ben bedé, kang idé. Cang nampal bungut ya. Eh, Dewi Laksmi. Ah, Dewi Laksmi dong. Dewi Laksmi, bapak-bapak laki-laki yang ada di sini, sakilah ibu-ibu sebagai istri yang selalu setia mendampingi suaminya di saat suka dan duka. Maka jangan pernah lecehkan wanita itu. Ya, laki-laki ya. Di mana wanita itu dilecehkan? Dengarkan, wahai semuanya, di mana wanita itu dilecehkan? Di mana wanita itu dilecehkan, maka wanita itu akan leceh. Kan maksud cang. Adi nyi ngomong, cang takon nyi maksud tadi. Di mana wanita itu dilecehkan, di sana akan menemukan kehancuran. Oh, kehancuran. Ada wiracarita Ramayana. Ah, Ramayana. Dewi Sinta diculik oleh Rawana, apa yang terjadi? Apa? Kehancuran negeri Alengkapura. Diculik Dewi Sita, hancur negeri Alengkapura. Bohong. Awak ngomong. Adi bohong awak kok ini maksud itu. Masa Sita culik ke tiang. Ada. Ngomong. Sita culik ke tiang ke Rawana, hancur kena. Ulah, ulah. Batak culik. Ada pagino kéné lah. Eh, lengah nyi to mau Pentium 16 lengah nyi to. Sing culik kéné, sing. Sing culik ke tiang. Culik ke pelaé, Bang, ah. Oke. Ah, nyi meno. Batas culik kéné. Nyalih celak, itu bunyinya saja. Zaman Mahabharata, Bharatayuda, Dewi Drupadi ditelanjangi oleh Dusasana, apa yang terjadi? Yang terjadi? 100 Kurawa semuanya mati. Mati. Zaman kemajuan media sosial teknologi, Luna Maya ditelanjangi oleh Ariel, apa yang terjadi? Nih, zaman mabalih bendo gitu dong. Aneh. Coba film nih zaman mabalih bendo gitu hilang. Cang takon gitu. Dong, nu nyimpan. Apa? Encang ba mahapus. Meleak nih. Hancurlah media sosial. Hancur. Makanya manfaatkan media sosial dengan sebaik-baiknya. Pang sing anggone boya-boya. Kal dija ane luung tu pasti ada jelek. Di luung ada dong jelek. Ah, jadi makanya nak luh tu lan hargai. Oh, gitu. Ajiang, angkal nak luh madan aji, kal ada ke bawah Sang Hyang Aji Saraswati, aji itu sastra, di luh ada sastra. Oh, gitu. Angkal nak makaon luih, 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 baik, baik. Ah. Luih, luih. Ah, luih, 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 eh, luih, luih. Ya, luih, luih. Anak luh tu bagaikan tanah, merupakan tempat kehidupan. Angkal nah tanah madan ibu pertiwi, nak luh ngelah pratisentana, ngelah hukum madan ibu. Ibu. Apa yang ditanam, apa yang dicelek di tanah itu mentik. Oh. Ada metakon kén ci. Apa? Nanam ci nyelah apa nyan biu ni mentik mabuah apa? Biu. Sing mungkin duren, impossible. Nanam nyelah apa nyan poh ni mentik mabuah apa? Oh, sing mungkin biu, impossible. Pengantin baru. Hah? Sebuah sosis celekang. Apa mentik? Sia bulan panak lekad. Itu hebat seorang ibu. Tapi sosis kan sing celek langsung tanam masih dong. Maksudnya? Bin celek nggak, bin aja dong. Bin celek nggak, bin aja. Dah, udah buka ah. Mau sosis dah dong tanam itu, meh berat sosis dong. Ini saya bibit sosis. Ini kena. Kan tanam cuma. Sosis ini berat kan, eh? Sing ya berat, layu. Én ci nyongjong tanah. Aén. Sedalam-dalam ci jongjong tanah apa pesu? Ye. Air ada pada tempat kehidupan, air adalah sumber kehidupan. Kehidupan. Dadong metakon kén ci. Apa? Mani ci ngelah kurenan nang kerang ben ci nyongjong apa pesu? Ye. Pasti ye. Air adalah sumber kehidupan. Ye. Tapi kan bedi-bedi. Bedi-bedi kan. Cerik, cerik. Ah, aji jorok, aji jorok, aji sangsot. Ye. Adi buang orang. Jero mangku bocah dong ngeceritang ceritro, ceritro. Ceritro. Kan kumat ceroknya nah. Ben cekro ya. Angkat dong orang yang jorok-jorok di mulut. Tirto. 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 Ah, ya, angkala ragone ke positif. Harus berpikir positif thinking ane luung, yen buat negatif ya jelek adene. Angkala lan ke positif, kecerit dejek negatif, malu yen buat positif itu dane makadang ada jamune apa tujuane? Apa? Upacara majalan apa pamargin pamuputne? Apa pamuput? Tirta. Oh, tirta. Jero mangku ngene kan? Turun tirta saking luhur, pemangkune menyiratang mangulencong, muncrat mumbul, crit, crit, crit. Nas ping telu, crit, crit, crit. Sugiang ping telu, crit, crit, crit. Ada masih sana, San? Udah bres, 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 bres. Jelek gitu. Nu sisana, crit, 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 bres, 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 bres. Semua lihat nih. Kal begini angkal lan do nyai do cai melebihan munyi, sekonen memunyi pinahan, do ngeliunan raos, mara melaksana. Kadang-kadang gending nah. Ada cai lebihan munyi. Liu munyi ngobrol janji. Junglang jungkling mencintai. Wah, wah, weh, weh, wah, wah, weh, weh. Mencintai. Mudah beli mengingkari, ada sakit hati ini. Keban nyai mula menyi. Potongannya cara memeri. Kemo mai ngalih nasi, ke waktu mau malin, kalau nyai uyak tai. Jeneng jadong cara celuluk. Maman dadonge beblauk. Kemo mai kaku. Ajak imeng jantuk. Mulo dadong demen moka. Gitu. Apa moka? Mekamen anduk. Coba kayak bocah nampuk nas gitu. Keban cai mulo ah. Ah, potongan cai caro celeng. Kemo mai gruang-grueng teket cai di Buleleng, cai mulo jelema nas keleng. Ada. Ini. Ada beli lebihan peta. Ada. Wak cenawang sulur apa? Wak kereng apa dan Sing nawang. Maro ya ninggal. Maro sangae, ya ninggal. Deh, pulas, eh. Nah, gendingi banyak. Wak, Gereng makenta, tiang sing bisa berkata-kata. Apa artiné? Apa artiné berkata-kata? Tiang sing bisa memunyi gitu. Sing berkata-kata. Janganlah, jangan kandel di tengah tuh pules nyanyi nah. Jangan lah kandel tuh pules. Hari ini bengong terus ini terus. Berkata-kata. Jadi kéné nah, bumi kan kerupuk. Ini orang. Ini orang kerupuk. Dong sing ci nawang kerupuk. Satua kerupuk, raga nemu kerupuk ada COVID-19, undang manusia suba mati. Itulah kebesaran Tuhan. Narana Sakti Dewi Durga dan Anu Sakti menahan, tidak ada satu orang pun manusia yang akan mampu melawan kebesaran Tuhan. Kali ini raga dan tiasa. Tiasa. Supeksa ngaba raga lajah lan maprawerti menang anut ajaran sastra agama. Ida Dalem Takipati ngawéntenang upacara déwa lan buta yadnya suba mamargi apa kranané? Apa to, Dong? Sangkaning